Horas madihita. Huria nahin halongan itu hata. Tabara di madirita lau marsaur do debata martang yang nahom mahita. Amin. Mari demahita sian nomor ede nomor 10 lalu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to diperbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ali debata, asini roham di persitongan ni Joromi. Sumatu goar mudo baritam ali debata, rodi ujung ni tanoon, gok hati gorad do siabumi. Tibuldo Jehovah jala pujo situtudo di bagasan hutani debatata di atas doluk habadiaon nai. Haleluya. Martang yang mahita Ali Tuhan debata nasangap jalan abadia diramoti jala digonggomi hodo huriam marhite-hite todimi dibaheni hupangi dohami noang tuho lehom madihami roha panguluyun asa marlas ni roha hami mangulahon nani dokmu songon panguluy ni anak tu amana say pararak maharajomu jala say tabay ganupari bilangan ni akan aporsea diho asalam terberita goarmu nabadiai jala dapotan hanguluak kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangion hamu mapatik ni debata di mingguta sadarion ima patik perjulu satu patik paupaton. Patik perjulu ahudu Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakupau bahenomu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaomu jaladang jadi sumanomu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasa naik na di toruni tano yang gotong gawe sisobaon manang sioluan. Patik patuluhon dan jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna ai honauhum na dosugut akan namar sineang di goarna. Patik paupaton ingot hamu ma pabediahon ari minggui di naonomari ma ulahamu nasa siulomu alai yang goari papituhoni ari paradian ni Jehovah debatam doi dan jadi hom mangula anggorina sadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahamu rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam ai di naonomari do di toppa debata langit doho tano doho laut doho nasa isina dungi maradiat do ibana di hari papituhoni di bahenido ubahena di pasu-pasu debata Jehovah ari paradiana nai jala di parbadiai ido sahatna martangi yang mahita mangido gogo sia Tuhan debata ali Tuhan debata Tato poti madosa tatua do pani debata martang yang maita. Ali Tuhan debata amanami pergugu nasohatu dosan. Para siroha midahami halak nadongolon. Naroro hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sianak kadalamu. Masai gudang do pangalasyon nami di patikmu alai
ingok mahami ale Tuhan, ala ni dinggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot ingok be akadusa ni haposon nami, dohot pangalaseon nami, alai saya ingot mahami hobar tu asin ni roham, dohot dinggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus merpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringok tu hasesani dosata. Musat paya kaduluk jala humut telah karubian. Alai yang go para sini rohaku nasotupa musat siako. Jala pada ni hadameoku nasotupa humordit. Ninna jahuba siasiho. Hasangapun ma di debata na digijang. Marede ita. Hatani debata epistel di minggu tasadarion imana tersurat di panurirang Daniel bidu 12 mamuka sian ayat sada rodi ayat sia tajahama mergati soring. Dungi ditiki ujui hehe ma Mikael iduk nabalgai na hehe humokop aka anak ni bangsom. Jadi masa matiki hagugutan nasodung dumatangi olak nidung adong bangso sahat ro ditiki panipuli alai apala ditiki nasasadai ma malua bangsom luhut aka najupang tersurat di bagasan pustaha hangoluan. Jala halak akan apa tas marroha marsinodang sugut songo sodang ni langit. Jala nasida akan manugu torop halak tu hati goran marsinodang sugut songo bitang rodi saliling-lilingna. Dungi mernida maau Daniel GBI dama jong di si dua halak na asing nasada diberi bawon ni batangaiki nasada nari diberi banai. Dungi
hubege masora ni bawa na marpahian hori na jongjong dia ni batangai ki laos di patol-tol matangan na siamun dohot habirang dopak banua gijang asa mermang-mang ibana jalana mangulu saliling-liling na iko jolo salpu sada tiki dua tiki dohot satonga tiki naung binuhul hian jala dungpe sugut perserahan ne pasi-pasi sian bangso nabadiai ipe asa marujung saluhut nai. Rapita majaya sia alai nina ibana ma laho maho ale Daniel ai ko buni jala tersahap akahatai sahat rodi tiki panipuli ido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Mari deita tidak kom maha porsiao tai songon nahi tedok kon nidong atas saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pergugo na suatu dosan na tumo palangi dohot tanu au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sadai imana tinubuhon di si Maria na gabe-gabe siato di perbadia adorang subuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na mati terpajal doi bana di hau penor silang na tuat tubano torurung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahul tu siamun di bata Jehovah amanai pergugo na suatu dosane di sima ibana pemula sogut tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di to di perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panela Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namandok mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate doho dihangoluan nasora sudah amin. Tapi kema titing namasa di huriata Tikting namasa di hagabipe sutoyo
Minggu 14 November 2020 sada. Na perjolo guardo topik minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu pa 24 dung Trinitatis, minggu pa 24 ton. Dung minggu hasi tulu sadaon ni debata topik minggu dungo mahamu unang lilu. Na pa duahon tikting parbagason, tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardonga saripeon Robin Aprianto Silain, anak ni Amata Juanda Silain, tubuh ni Inata Mercy Arta Wati Boru Pasaribu, ruas ni HGBP Sutoyo Resort Sutoyo sian sektor Penas, Dohot Orana, Elsa Teresia Monica Boru na 70, Boru ni Amata Robert Tibang na 70, tubuh ni Inata Elmi Edelina Rosida Boru Sianipar, ruas ni HGBP Resort Solo Distrik Sapulalu, Jawa Barat Tengah. Pamas-masuon Jumat tanggal 26 November 2001 di Gereja HGBP Sutoyo, Resort Sutoyo, pukul sia wib. Na patuluhon, ruas na pidda. Mulai sadarion Minggu 14 November 2021, nunga pidda huria sian HGBP Resort Sutoyo keluarga. Na perjolo manahan si tanggang inangi Doris DM Boru Doluk Saribu, dohotolu dak danak pidda huria tu HGBP Resort PA na Jagar Tarutung, Distrik 2 Silindung. Na paduahon maruli tua Aritonang inangi Elteria Boru Siaturi, dohot 2 dak danak pidda huria tu HGBP Resort Tebet, Distrik Walu DKI Jakarta. Na paupaton peliat tujolo. Sadarion Minggu 14 November 2021 dung sidung jamita papungu peliat tujolo ni langgata dohita haperluan tu tahun pemberdayaan distrik Lasma Rohata Pasahaton Peliani. Na palimahon Sinode Distrik HGBP Distrik Walu DKI Jakarta patupaho Sinode Distrik tanggal 17 tanggal 10 November 2021 maringana di gedung Sopo Marpikir Jakarta tatangyakoma asa dengan mardalan Sinode Distrik. Na pawonopon pertanyaan sektor live training. Patupau ni huriata do kebaktian sektor secara tatap muka online do live training Kamis 10 November 2021 mulai pukul 10.30 pinangido tu ruas na di sektor-sektor doho parhalado HGBP Sutoyo. Asaro madohoti pertanyangani di gereja Manang Marhite handal yutu HGBP Sutoyo do jom meeting. Dapat pituhon maka tidakkon hapor seaon perguru malua tahun 2021. Nai maka tidakkon hapor seaon ma perguru malua HGBP Resort Sutoyo tahun 2021 obartu nama katidakon hapor siauni patupaon ni huriama na perjolo ujian tulisan 1-20 November 2021 pukul 10 wib. Na B ujian lisan Jumat tanggal 26 November 2021 pukul 10 wib. C makatidakon hapor siaon Minggu 5 Desember 2021 ibadah pukul 10.30 wib. Khusus natoras keluarga doho nama katidakon hapor siaon. Sermon pemusik. Sermon pemusik di Patupa 1-20 November 2021 pukul 10 wib. Di Uluhon ni Inang Padita SD Boru Pajaitan. Napasiyahon, rapat perhalado partohonan. Rapat perhalado partohonan HGBP Sutoyo. Di Patupa Selasa 10 November 2001 masuk pukul 10 wib. Maringanan di ruang utama gereja. Pinangido tu perhalado partohonan HGBP Sutoyo asaro madohoti rapoti. Rapat huria
rapat huria di HKBP Sutoyo di Patupa 1 tanggal 27 November 2001 na didohotan ni parhalado 2 halak perwakilan ganu sektor, 2 halak perwakilan kategorial, 2 orang perwakilan ganu paduan suara. Panitia Natal tahun 2021 pinangido tu panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2021 asa di Patupa rapot taringot tu pesta Natali guar-guar ni panitia terlampir. Sumbangan di jalo huriatta do sumbangan sian Erikson Nainggolan doli-doli bunga altar tu minggu 10 November 2001 hamulateon nasida siala madapot parkarejuan di pasu-pasu tu hatta mah napasatot sumbangani laho pasikopo tiktingon boy mata jaha di tikting cetak ni huriatta songonima saat di tikting ni huriatta di minggu sadarion di pasu-pasu de batama hita saluhutna botima. Mari dehita.
Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mga ramuti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras ma dihita saluhut na. Namang dainang na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus ni anu nga tersurat di tikting ni huriatta alay ala odope parjupangatta parsauratta na parjulu sahali di huriattaon asasongon na ni halak batak matutu jolo tinitip sanggar laho mabahen huru-huruan jolo sinukun marga asa binoto partuturan anggo sebelum minggu nak kaning nungarong sanga hami martutur alay holat tu sada dua halak dopei alay salam tumakas tu hita saluhuna upata daw kami madirinam ya hami padita badia hutagalung dainang pangitubu boru siregar dainang pangitubu boru siregar jadi ala wajah pas-pasan martadang pehami dang barani ujungna saud donian marhasohotan alay ba ola boru nitulang nama nabarani tinadangan jadi na hualap tong wapala boru nitulakku pariban kanduang jadi molo na jolo arong film pariban dari Bandung anggon pariban sian Bekasi do ala di Bekasi do ingatan ni si matua kurupani nunga walu tau kami marumah tangga alay sampai saat ini masih berdua saja diperkenankan oleh Tuhan alay dak pula dia dak pula gawe mohor lasin roha benon ni sadok lehonon ni debatado akalas ni roha sikak ni sude jala perguguan nakana posonan lahu makobasi inganan pakobesan namin waing di kantor HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di Sopo Marpikir so ni mara partina dan singkat siak kami lam tapabagas ma parsaurata marhiti-hiti barita nauli di minggu naparpuri Trinitatis Sadarion ala minggu naro masuk na mahita tu ujung tahun parhuriaon imana tersurat di Evangelium Markus biddu 10 tolu mamukasian ayat sada sahat rodi ayat walu songon ma didok hatana hujahama di tongat-tongatta laho tumadikon bagas joroi ninna sahalak sisian nama maddokibana bereng ma guru nami uli niak kabatuon dohot tongam niaka jabuon alay ni na Jesus ma madoki bana di idahodo jabu wakana bulunon dak pasobuon nanggo dua batu marti ditiddi naso gargaronna dugi ujuhuddu libana di dolok jetun todok ko joroi puli ma disukun si Petrus si Jakobus si Johannes doho si Andrea si bana pabawa matuhami addigan masay jaladia matadana pabuan na songgop ma saluhu nai jala di hataho Jesus matu nasida songonon jaga mahamu sotung dililuhuk kalak kamu ailando naro sogot manulu guarhu akan namadok audoi gabe torok malilu bahenon nasida asa molo di bege hamu barita niak kahamusuon rodi gaor ni namar musu una kamu tarsonggot daktar bahin somasa akai alay dang hidope ujungna ay nahehe do sogot bangso maraloho bangso harajaon maralohon harajaon masama nang lalo marluat-luat masama nang haleon permulaan ni pabebion na doi ima yanggo sahana amakana hinaholongan itu hatta Jesus Kristus padengga kamu gereja munaon anu nga burburon jalago rabang-rabang sehalinari hudokon padengga kamu gereja munaon nga burburon jalago rabang-rabang songonima didok sahalak padita ditikki marjamita ibana manopot sada huria naido pe parjolo sahali ibana marhubas di huriyai alaido pe parjolo sahali ibana marhubas di huriyai ipatibu ibana doro tu garejai
tangadong do pero ruas hati hai nang parhalado pedak saha do petu gereja. Jadi ala ibana do parjolo sahat di bereng-bereng ibana masude kana masa na di gerejai songod dia di bagasan songod dia nang di alaman ni gerejai. Lamleleng Roma ruas Roma nang parhalado jala marhubas manasida. Topet di jamita di dopat ditai masongoni di jamitana pature hamu gereja munau ngabur-buron jalagok rabang-rabang di nebana. UBG hatai say suku-suku marohani ruas. Ayah haru maksudnya mangpad di tahun pole kodohonon na songoni. Hape na baru dope marpesta na sida na baru dope suri akan na ibagasan garejai ala na baru diopoi dope garejai. Ay bahasa mapitori do kompat dito nung naburburong garejaon jalago rabang-rabang hape iyas dope siyan lantena sa hatu atap nay baga dope sudi daw iyas dope sudi aha do maksud ni pad ditaon saya suku-suku marohani ruas dakso nang berohani nasida mabege jamitay karena tanda tanya yang begitu besar buasa ikodohono ni pad ditaw songoni nang parhalado ido ben na duksipul parmingguon masuk mana sida musti tu konsistori Holan sidung na sida martang yang so dibuka dope jubahon daksa barabe amata situan sukum ma ayah haro maksud muna paditanami bahasa de ko kamu naken songoni di jamita muna ninna bahasa de ko kamu burburo gereja namion habe baru dope hopoi hami gerejaon akan baru dope sudia kaperkakas na ninna Roma mang padita mandokan ay jolo buka hamu jo baju parho basmune yamang ninna sama katai hita una pola pitor song na naik ten simu suatu marsait tamunin na walu si peninna ibu kana sida masude baju parko basadungi sambil mangetong pele am katai manasida ipa buapat ditai masongod dia harorona na macai tibu tu tonga-tonga ni garejai jalamarnida sure na mata di tonga-tonga ni garejai usangahon nak kaneng mardala-dala di gereja munaon ni bana ni dapat ditai huida do sude bangkuna langgatanna lampuna do sure akan asingi nai baru do huida do dohot poti na di jolo ni gerejaon tarsurak do lisi sedding dohot diakoni holan nasasaraido huida ugasan na buruk di gereja munaon ninna nang pesa sitong na mono di ida siya duru ibaru do idaon ala na baru do pecek na ala yang gue celecel na dangarong be ala sorong be celecel dangarong be kucina ido ben nagabe huuk kapoti i hui hupamana ma ibagasan huida ma macetakas ma huida nungay macay buruk poti i jala pola burburon huida mo sa itu bagasan dangarong be isini poti asing ni rabang-rabang ninna paditay mangalusi siya ni tarida dangadong agiyai se hamu nahya madekdek kon manangaha tu poti ala sohea hamu madekdek kon manangaha tu poti inganan ni pelea tu sedding doho diakoni dakkiabe di pare so hamu kaparhaladoi poti ay pardihanat tongi ay di boto do somarisi maka nakkabe di pareso dangarok pola usaha ni nasida muse laho mangarahor ruasi laho mabain manang mangisi isini poti obartu sakap na sasitong na ima laho pakubasyon ni laho sedding doho diakoni alenang pesongoni nang pengaburburon poti nang pengago rabang-rabang disi dicet hamudo baga sial luar alana rikot do petong poti dibayad di jolo ni jaga garejai asa jagar idao gabe songon hau namar bulung do hamu sude rugun alai tang mar perbue ninna paditai patorakon tunasida mabege hatai mabege hatorangan ni paditai gabe hohomma
nasida. Tangarong bedidok manangah ang dimulanay komplit do nasida. Taktar jalori rohani nasida hatani padditay di jamitana alay dong di lehon padditay hatoranga taringo tu songoni gabi hohomdo nasida. Hamunak kana hinaholongan aharon ang idawot ta siya baritay dang rikko di debata sa songon na jagar sude idaon alay parbue na ido na rikko di debata. Tuksongod di pe haulion ni bisa ada bagas joro alay mbolo sotarida do parbuena dang boy da yon ni halak parbuena dang gabe pasu-pasu huriyay tutonga-tonga ni portibion lumobi tu humaliang na marisuang dusui tangarong lapatan na jagar bidaon songoni ido ben na songoni alus ni Tuhan Yesus tuak kasisian na denggad do ido sisiyani rupani patuduhon kebanggaan ni nasida patuduhon bahwa mereka begitu terpesona melihat bait Allah itu alay songon nasing do alus ni Yesus daktabo bigion alus ni Yesus wasa pole ko songoni alus ni Tuhan ni ala songoni do pangalahon ni halak Yahudi hati hai matcay balgado rohani nasida ala uli bagas joroy jala jagar idaw alay olak ni doy aydang dipakai nasidai hobartu sakap na sa sitong na molo di pauli bagas joro aharo lapatan na tu dia do pakorhon ni bagas joroy dang dipakai nasida bagas joroy hobartu sakap hajongjongan na sakap na sa sitong na ideben na molo taja hadi Markus bidusak tulusa dai murut do Tuhan Yesus jala dipatipal hoddo sude akan ay julo ni bagas joro alaniaha di dokibana do datar surat bagas pertangyangan ni saluhu bangso do guaron bagasu hape gabe liang ni padobo doi di bahek kamu ninna Tuhani muru kibana dipatipal hosude sakap sasitong na hajongjongan ni bagas joro taksongoni di patu panasida rugud donian alay dang marparbue dang lomoro hanya debata hamunak kana hinaholongan hitape nang pajagar-jagar diri nang pesasitong di halak Yahudi simbol identitas doi simbol kebanggaan do dinasida hajongjongan ni bagas joroy lambang pemersatu do dinasida hajongjongan ni bagas joroy ala pinomat sa hali sa taon siya sudede sa nawalu borrak do halak Yahudi maninggal hon hutana ikolaw tu bagas joroy lahon marsobba di si marari raya paska di si pinomat sa hali sa taon kolaw do nasida di si tu si ala memang simbol kebanggaan doi dinasida ala songoni pikiran ni halak Yahudi idu benna di boto si Herodes masongoni pikiran ni nasida di pauli si Herodes mabagas joroy macay uli madibaini bana songo padok ni sisiani tongam uli bagas joroy ala di rohani si Herodes biaya yang begitu tinggi sekalipun yang dikeluarkan untuk membangun bait Allah itu tidaklah seberapa dibandingkan pengakuan dari seluruh masyarakat taring tu si Herodes luar biasa du si Herodeson di pauri do bagas joro ni bata macay uli macay tongam di bana bagas joro ni bata karena bagi Herodes semakin kokoh bait Allah maka semakin kokoh juga tahtanya. Ay guarda pena buat roha di pasuda peta osude asal ma aman jala kokoh harajaun ni si Herodes. Hape roba tu hatta Yesus mandok dak paso buon nang gosana nang dua batu mati ditiddi na so garagaron na ninna. Toho matutu nandinok ni Tuhan Yesus 50 tahun buksip puli maleng sa Tuhan terlo bagas joroy di hamamasa ni Jenderal Titus. Alani maneng idaw ta siya ni hamunak kana hinahulungan na parjolo so tung pabanggahu hita diakka nalaw salpuon akka napinauli ni tangan ni jolma alay bangga mahita napunan ni debatado hita unang matuak ka napinauli ni tangan ni jolma hita bangga berbangga diri mungkin
Sepintas boleh. Alay unang malas gabi tusi hita marhaposan jala inan tahaposi. Jala iman na terus tabangga-banggao gabi lupa hita di bata. Napaluasap kita patupakon sa luhut nai. Jala memang mulu tayo da gudang lutar man nga kabangga tuak ka diri nabi. Akana anak SMP bangga do di bana. Mulu mardala ni bana uhuk magatung. Lo manang lokok sigareti di pamangan na. Bangga hiyo mardalan. Sa hirajaku-jaku may bana bereng kong nidungan na. Manang akka sudut na poso mo si rupani matsi bangga do mulu boy bana kasakasaon mabuak kendaraan na. Manang motor na, sepeda motor na rupani. Gudang na ibanggahon niya kan, colma. Adong do na di iba, bangga do iba ipagajang-gajang imana titen la sudi rupani. Jala di pauli iba i jolo nipit do ni jabunay. Adong do na songoni. Hera matsoni, DRS, doktorat DRS, Prancis, Siahaan, SH, MSc, PhD. Menagajang titen la, luar biasa. Esa di hari roh musik ko lamang mga luluy ni naro harupan. Misukum matuna sida. Esa di hari roh. Anggaw mamerong umur muna. Macil luar biasa wah mupuang na masik ko ni nebana. Eko soni lo amang sa songon na hebat berengon ninna. Jadi dia may butamu doktoran dus muna ninna ni ngurupani. Ay songon do sa sito namang paditala na hamuru man yan manukun ninna. Daksyan kampus dia DRSI ni nebana. Jadi, haru lamatan nin. Ay guarhu do yang mangpadita ninna. Ay nahusingka do guarhu. Anggo guarhu na parjolo Darianus do. Husingka may gabi DRS. Jadi dang doktoran do si. Darianus do. Darianus, Prancis, Siahaan, SH. Jadi mo SH siya dia musi. Ay di boto amang padita do tahe. Asal ni Siahaan, ninna. Ido SH sian hinalang hutakku ni nebana. Darianus, Prancis sian SH sian hinalang. Jadi mula SH sian hinalang mula MSc musay. Jadi so ono damang padita tibudu au na jolo mangaratto syakuta tu Jakarta ninna. Sa Jakarta ayahan na maulaw ko sikolak ko sa dong. Wala mabomobil lo huboto. Melamar mo na jolo, gabi supir ni camak lumaw, hati hai. Ilo ba na ubayan MSc, ala daktar lupa hunawi, parkarijuak kuna parjolo di Jakarta. MSc, mantan supir camat. Jadi mo PhD musyon. Mo na huboto, doktor filosofi don, PhD. Dang pizza hut delivery ate. PhD, PhD, doktor filosofi do. Jadi aha mesti dapatan ni on. Ibu tabang padita do songo dia nama asa di hutan na jolo kan. Inna. Haro nama asa di hutan na jolo niku. Ai mada. Jadi molo sian sudut sian gijang sian nomor sekian. Na baru do pe naturasu do pe nagabe Kristen ni bana. Jadi mula PhD paingoton asal nami do na jolo. Ahamay PhD pahopuni datu ni nebana. Jadi nak kaning Darianus, Prancis, Siahaan, sian hinalang mantan supir camat pahopuni datu. Ibay may jolo ni jabunay jagar idaong luar biasa merupakan simbol kebanggaan do di mana. Nang pesa sitong na dang titel sian persikolahan. Banyak orang yang merasa dirinya bangga dengan semuanya itu. Daksala marsikola mo kainang, daksala molo gajang titel molo alani parbinotoan daksalay. Alay ulang meniat tabayin sa luhuk na ilaho pabangga dirita patuduh dirita gabi gijang ni rohay dihita. Alay siya sa luhuk na surya kanamasa na tadalani na tadobi dito nga tonga ni Portibion molo tungpe di loas debatahi ta songoni. Tayo man siya debatado sa luhuk na sebab dari dia oleh dia jala ikon pasangapon guarna do sude tapatu pasude akka nanilehon nai tuhita.
Alani hamuna kana hinaholongan taingok ma molo napuna ni debatado hita ingok ma dang reko jagar idaun syaduru alai naing manian marparbue ngulu taun marpakorhon ngulu taun songon visi ni huriat tahaga BP ngulu taun secara pribadi huriat taun ikon gabe pasu-pasu tu humaliang lumobi nang tu portibion. Na paduaw hamuna kana hinaholongan disukko na kasisiyani ma Tuhan Yesus ala di Tuhan Yesus taringo tu na runtuh doan noninin na dak pasobon nang go dua batu marti di dinaso karakaron na ni na Tuhani Roma gabe kasisiyani disukko ma Tuhani atok sa di hari mamasa inin na dia matadana dang dia lusi Yesus sa di hari ala dangina rumikot dak sari hari rumikko partikian adiga doro kiamat molo tabering sianakka nama nang tabolus rupani hamuna kana hinaholongan godang do ka tanggal kiamat nang piga-piga hali dimunculkan di tonga-tonga di portibion dibaritahon alai kebus sudi adong lotong na mengatasnamakan diri na pe Mesias ngararati. So nakasi David Kores rupani di tahun 80-an songon nanga aliran palsu do akalan nasing yang mengatasnamakan dirinya nabi, mengatasnamakan dirinya Mesias, ibadah do na pinliti. Dakkola di halak Kristen masay. Nanaing mangaliluhok kita. Jarang di pato orang Yesus sa di hari masa. Tiki mengajar sidi piau seurok do tunasida mangaradi hamudah niku. Dan ujian parpudi sehali iyan naku bati boni lemuna niku. Alai songo diro parsitu tua muna. Mangaradi do hamu laho belajar sidi manang na peting ro hudul bai bege pangajari. Molo jupang si catatan dicatat dungi basal puma malua basongoni mai. Manang songot tu gereja, mengaradi diri tu hita lau tu gereja. Manang nepetik baganu hari Minggu. Aku somalam mar Minggu jam 11, jam 11 baru tu gereja. Sa gereja baru hudul lau. Dapok papung pelian, utili-tiri jorong petu, hudului ma dia do sipili tokku, nalau pelih honokku. Dang i parade siam mulana. Lumobi diri tahun rohat tau dakta parade siam mulana. Hidup mengajar sidi au sewa dorupani pertemuan pertama habis perkenalan holak habis perkenalan ambil selembar kertas torniku do. Seorang lope huajari manangaha tapi ambil selembar kertas niku. Is amang ini apa sih amang ini rupani? Padahal buat tamu masa lembar kertas. Akka hal-hal na sederhana do husukun parbinotoan manang persejaran yak kasih kola minggu do husukku di si. Asa huboto do rupani. Hal yang sederhana itu pun apakah kalian masih paham, masih mengertikah, masih tahukah? Unang saya pitorana tapar siya jari akan asing, apa hal-hal na sederhana pesen sikola minggu dan ibu tuhangu. Olah saya ujian masuk manusia belajar. Minggu berikutnya ngam sudah para dia haratasna kan ujian na rohana. Apa bahwa jari dengan nasida. Sa paropak jom nain yang habis jam pelajaran sidi ambil selembar kertas banikum serupa nih. Dapatanna asal mengaradi nasida suri kapanpun dan mereka sudah harus siap sedia ikut mengaradi diri nasida dan ikut jolai boto adigan ujian asa marsi ajar nasida disi ala godang bohita songoni adigan madet lain ni parkade juanon borongin nai pa di kade joi umalah umamak kade joi asa sidung songai don nyaka mahasiswa godangan SKS sistem kebut semalam. Alau sugari pedi paboto hot Tuhan Yesus tanggal sekian masa ajal ni hasya nganon ni naibana bapaling do manang nahamin 1 manang nahamin 2 perupani tapauli diri tao tapatureng ulut tao idu bendarasya mulana pedang di pato orang Tuhan Yesus sari hari do partikian ni ale asa manat kita asa jaga kita waspada mengarade diri kita kapanpun itu waktunya saya sudah siap. Dapole kukubo manang sa di hari partikian. Allah bartu edetay sa ipasi Tuhan Yesus tu bagasa rohani. Sa ima Yesus bege panuktuk nai. Ya, tikki parasia doonin na.
atau monotiki parasia dong, ini malah kesempatan yang diberikan Tuhan kepada kita. Mari kita memperbaiki diri kita, bukan hanya memperbaiki citra dari luarnya saja. Ale roha perbagasan itu boharo nunga hobbar tulomonya rohani Tuhani ula uku boharo nunga hobbar tuna pinangi donai patupa boharo nunga marparbuing ulukon marpakor hoddo harorokku tudonga jolma marpakor hoddo parsaurakku tudonga jolma manang gabe mabahen parmaraad do harorok mabahe gabe lilu do harorokku mabahe gabe siga do au tutonga-tongani huria tonga-tongani punguan mana tutonga-tongani parsaura alani do hamunaka na hinaholongan di pabotohot Tuhan Yesus do sudah kamasa manuna mangaliluh kamu masa matutua kapar musuon masa maporang ni akabangso maralo bangso porang ni harajaon maralon harajaon masa maakalalo bolon masa manang haleon ngata do bisudi masa kalalo masa kekelaparan ngata bolu si ala jidok do muse parmulado pe dangi do pe ujungna alani hamunaka na hinaholongan unang adong be marpai tebe pai mama jalan mangihut unang patinggil husi pariota manang pitor tartai rohata maka prosya kapora na baru na uli jala tabu bigion hape ujung na mga liluhod doy ay sarupa di molo masa kapar sahitor dihita na tinggila si pariota idia pagkapangubati na duminggan itor humalapo do hitalang tu si lahu mangyahi hamalumon hape odo do di ujung na lau mangaliluhod do sudihi alani hamunakkan na hinaholongan ala tiki parasia do peon baradi madirim pakke matiki nasia Tuhani sadenggan nidenggan na parbuwe homma parbuwe natama nahobar tulomon ni rohani Tuhan. Jangan ambil jalan pintas yang bisa menghancurkan kehidupan kita. Godang do jolma soni gay bililu di bain portibion. Ala marak telepon penipuan. Apalagi tadi waktu kecelakaan rupa di kan pitor hat tinggi lu si pariota pitor kuatir ruhi talani kecelakaan rupa ni. Itelepok kita. Kecelakaan anak musia dua ini narupani. Iboto ko warna kecelakaan ini narupani. Ay mau tabigi kecelakaan daksa dari bana nina musti rupani pitor syok do hita dang boy bedingga kita marpikir tak torang berohatta ujung na manangahay padokon itu hita bataloy maala nunga sambil sa itu matangi sita mabigiyak ka telepon na rupani ujung na gabili lumahita marak na nga SMS penipuan bayar kontrak kamu nina rupani tongok kita mengontrak batutu nang tanggal 3 dong badagati do kon no aha rekening ni tukang napuna sa kontrakan ujungnya tertakau nggak sampai siya nasing doy akka barita na boy mga liruhok kita masa mo siya ka pinjaman online na boy manigay hita masa mo siya ka investasi bodong rupani akka halak na siya makirim atau niyan neng mamora ujung na gabi hancur ibana stress ibana tabasahin ala niya lasro hakko na kaning di tikting tay arong di bayan di si adong do portal berita ni Huriata HKBP Distrik Walu DKI Jakarta ini kairos.co di si heado di bayan di si berita taringo tu OJK yang menutup 425 investasi ilegal investasi bodong baik kita magudang na marak apalagi di pertikian ni Coviton keuangan digital nama sudah na masa tetapi begitu maraknya akka investasi bodong na boy mangaliluhok kita. Alani mo lang mamora kita, badingga maula-ulaw mo bekerja keras dan bekerja cerdas. Jangan bermental jalan pintas. So tung gabe ima ngaliluhok kita, gabe segama ngolutta. Alani hamunak kana hinaholongan sahali nari hurokon waspadalah so tung dililuhon portibiok kita akan naboy manay trohatta so tung dililuhok kita sa dok pagalak mapalitom hapo si toktong ibana debata naro paluahok kita maghiti-hiti Yesus Kristus tidak ada yang lain selain itu ay ibana do dalani
Olah sasada ibana do dalani tidak ada yang lain. Meski ada banyak jalan ke Roma kata pepatah, tetapi untuk kehidupan yang kekal hanya melalui Yesus Kristus saja. Nunga di peleho di ibana dirina. Mana una hati di ibana humokko pita jalma pardosaon. Buha paso buot tadopehi. Aha malabana tung lia portibiot taomo anggomago do todita. Alani tagolom maibana, tati yuk maibana macet gomos. Allah holan ibana do na solo salpu. Tuata Yesus madok di Markus 10 ayat 20 sadai salpu pesogo langit do tanoon ala yang go hata ki na solo salpu doi. Jala si tuturo hatani Tuhani na saita bege ganu pari ganu tiki luo bidak kaulo parsorat tado debata. Alanita haposhi mai unang ganggu berohatta ale waspada mahita jaga mahita tatio mai bana gomos ai holani banado natuk paluaho kita sen sudi ragam namasa ragam makaparmaran di tonga-tonga ni portibion ala ibanado nata paimaima rapaima hoddo hita ide bena dia ka edetai saya tadok rupani saitong maimaima do rohatai di Yesus tapai mahom mahita una pola pikiri addigado alai taparadi madirita tapai mama tarok ma sai Roma ho o Jesus sai Roma ho o Jesus amen martanya kita mauliati ma ali Tuhan de batanami ala doktong do dipakulingi ho hami marhiti hiti hatam asa jaga hami waspada mengadopi ragam makanamasa di humaliang hami naboi mangaliluhok kami naboi mapahik kami gabi madau-dau siako ala jok-jok do hami macai terpesona marnida haulion ni akan namasa di tonga-tonga ni portibion hape alanya kahaulion ni naboi mapahik kami gabi lam holang siako naboy mabahik kami gabi madau-dau siako lasu tinggal kami maho mapur sumahami tuakai hape na lao salpu du saluhut nai hodo ale Tuhan di batanami na sumarmula jalan na sumarujung sadok ikot holat tu hodo hami marhapurusan tung manangah hape namasa tung masa pe akka parporangan masa pe haleon ragam akan parmusuhan ala yang go hami kotakas do toktong mangara di diri marhite-hite napatupahon akka parbuana dinggan dia kangulu parsauran nami kata tutuma sokon na hinirimu sa gabi pasu-pasu hamion tonga-tonga ni portibion tung manang dia penahula hami naing gabi sibuah lasiroha sibuah pasu-pasu hami Tuhan alani urupi hami cara pargugoi mahami leho torang nyiroha nang pikiran Tuhan ale Tuhan asa tok kami fokus manatap holat tuho ai hodo si palua hami jala hodo natuk palua kami sen raga maka hamolon asa molotumpe hodo pi hami hamolon hodo na margogi hok kami tuk soheado di paso buho hami tuk soheado di tadi koko hami alani saimian mahatami ale Tuhan di bagasan rohanami diroi hami marhiti-hiti tordimi jala patau hami laho mangulahon hatami di tonga-tonga ni ngulu nami ya kaparjupangan nami do akadongan nami jolma songonin nang dia kaulau nami pe gomos mahutiop pami hatami jala ima namani rai ngulu nang pikiran nami pasu-pasu huriamon ale Tuhan hakabe pisutoyo na niuluhon ya kana posomo padita songonin nang akasi tua pe do sudi akadewan nang akaseksi asi maruham di huriamon saya pasu-pasu manasida gabi sibuah lasirowani sibuah pasu-pasu tonga-tonga ni portibion ramo tidongannya ni asidali Tuhan dia kaulaon paku basionna lehon masa dani roha samarolo poro to dinasida tonga le Tuhan mamuji-muji guharmu mariti-hiti huriaon gabi lam mangerbang mananga kapasu-pasu tonga-tonga ni portibion akan nasinakapan ni rohani huriamon homa napatuluson ale Tuhan hobbar tu pani bangyommu ala huboto hami saluhu nakanamasa na ito nga ni ngulo nami nung nga siyan panatapan mo ale Tuhan
Jana kasakap mo pe tuhami, sakap dadinggan doa, kasakap nauli, sakap hasonangan. Alani azar-azari hami, atau tokto holalo manjiro hamma, si pasu-pau nami di tonga-tongani ngodo nami. Pasu-pasu nang ruas ni huriam na marsahid, pahisar mapamatang ni nasida lehon mahamalumon. Akka na marulang tahun, lehon manggancang ni umar le Tuhan lubo bilas ni roha di nasida. Songoni na mangalului karejo pe hobatutu, na patuduhon parkarejuan, na hobbartu akka talenta nang nilihon mutu nasida. Dalam molotungu pe di luaso nasida karejo, na yang matoktong pasu-pasu mu nasida, asa gabe parkarejo na jujur nasida le Tuhan, si bolas ni roha di akaingan parkarejuan na. Songoni manang ditikina, akan nang ditikina, mardongan saripe, asi marupama le Tuhan, uboto hami nunga di sakapihon na dinggan nauli tonga-tonga ning ulo nami say homa dan patuduhon sirokap nito dina karuas ni kuria mele Tuhan jana noeng tokto kana masya holongan na sida tugu songon na hinirimmu manang tung leleng pe na sida paimahon ale toktong manasida di bagasan hasabamon paimaimahon partikian na nilhonmu tu nasida godang nari na si Panginoon nami tu huwalay Tuhan ale positu tu dorohan nami nunga di botoho dia narikot di tonga-tonga ning ulo namion alangnya zara-zari mahami asa huboto hami manipangi perjalanan ning ulo namion dia do narumikot jala dia daw na hobar tu law maniruham di bagasan Kristus Yesus martangia kami tu amin. Tapasaat ma peliata laus maret de mahita.
tatangia koma peleata. Ale de bata ama nami nadi banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si leho-leho nadenggan, toho nasa uli basa nama uli utus. Upasahat hami masian dan nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati buluhon harajaw mo dito nga tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim, asalam mutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malo manyeroham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame jalo hamu mapasu-pasu sian tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaor honma damena tutoddim. Kami na makubasi ulaun parminggota sa darion, pasahaton selamat are minggu ma di saluhuk na hamu ruas ni huriata, di pasu-pasu tuhatta mahamu, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Oras.